asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Huwebes po nga Abril 9, 2026. Ini po ang bareta alas 7 asin sa headlines natin darakulang mga bareta sa lado lokal. Sobra sang 2,000 na minimum wage earners sa pribadong sektor sa Bicol Region. Mabibinipisyarang kang primerong pago kan implementasyon kan aumento sa sweldo sigon sa Dole Bicol. PSA Civil Registry System Legazpi mapautob nin time slot sa man iba-ibang transaksyon sa Abril 10 dahil sa binaagong schedule kan power interruption kan Aleco. Distribusyon ng 5,000 pesos na cash relief assistance sa mga tricycle drivers sa Bicol Region. Pinunana kan DSWD Bicol. 193,000 pesos na kantidad nin illegal na droga kumpiskado kan Malinaw PNP sa sarong electronic technician na sa ginibong buy-bust operation sa nasabing banwaan. Sa lado nasyonal, 20 hasta 50% na pagbaba ng rice production sa harvest season ipinagpatanid kan Department of Agriculture. Iba pang mga barakalon posibleng madamay in kaso magpadagos ang pag-itaas kan presyo ng petrolyo sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga trucker na hadit sa posibleng food crisis dahil sa krisis sa petrolyo. DFA nagpahayag nin kahaditan sa naglalala na sitwasyon sa Strait of Hormuz. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, resolusyon kay United Nations na protiran ang mga produkto na nag-aagi sa Strait of Hormuz, tig-veto kan China asin Russia. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yala natapos ang kampanya sa Linz Open. Kandaugon ni Jelena Ostapenko sa round of 16 kan Upper Austria Ladies Linz Open. Mga tugang yan po ang headlines na darakula mga bareta alas 7. Kanyang pong aldaw na ininin Huwebes, Abril 9, 2026. Asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daingiba. Kanyang sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sobra sang 2,000 na minimum wage earners sa pribadong sektor sa bilog na reyong Bicol ang makikinabang sa pagpuon kan implementasyon kan aumento sa sweldo kasunod man kan pahayag kan Department of Labor and Employment Bicol Regional Director as in Regional Tripartite Wage and Productivity Board Bicol Chairperson Imelda Gatinaw. Sa entrevista kan DCGB News kay Gatinaw, epektibo kasud mo Abril 8 ang enot na tranche kan 20 pesos na dagdag sa daily minimum wage o 455 pesos na ang minimum wage earners o ang minimum wage ngunyan mantang nakatalaan man na ipautob sa Disyembre 1 ngunyan na taon handugang pang 25 pesos o kabilugan na 480 pesos. Dagdag pa ni Gatinaw minagi sa serye ng deliberasyon asin konsultasyon ang nasabing aumento sa pagultanan kan representantes kan labor sector asin mga employer kaibaan sa pinagkonsiderar kan wage boards ang distansya sa 435 pesos na poverty threshold kung sa indang Bicol Region na ikadua sa may pinakangababa na minimum wage sa bilog na nasyon. Ang panawagan natin sa mga employers ay ito yung pagkakataon na talagang mag-usap-usap ang management at ang workers. On the part of the worker, parati kong sinasabi talaga ito, kung nararamdaman nila na kinakalinga sila ng worker, ng management, sa pamamagitan ng pagbigay ng tamang pasahod, ibabalik nila yun sa tamang trabaho na binibigay nila. That being said, talagang sinisiguro na mapapanatili ang operations ng kanilang negosyo. Ang pahayag ni Department of Labor and Employment Bicol Regional Director, siringman kan Regional Tripartite Wage and Productivity Board Chair, Imelda Gatinaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega 1,
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahilan kan binagong schedule na power interruption kan Albay Power and Electric Cooperative o ALECO sa Abril 10, mapautob ang PSA Civil Registry System Ligaspi nin time slots para sa man iba-ibang mga transaksyon. Sa ipinaluwas na anunsyo kan ahensya, maresibisinda nin mga transaksyon poon alas 7 nin aga, sagud alas 11 nin pagkaudto, asin alauna nin hapon, sagud alas 4 nin pagkahapon. Gigibuhon man ang generator maintenance, alas 11 nin aga, sagud alauna nin pagkahapon, asin alas 4 sagud alas 5 nin hapon. Ang mga kliyenteng maapektaran kan nasabing time slots, ang pinag-reschedule na kan ahensya sa ibang abilabling oras sa parehong aldaw. Mientras tanto, sa iba niya tong Bareta, padagos na pidaging kanyar kang Commissioner Elections o COMELEC, Bicol, ang mga day pa nakapag-rehistro na magparehistro na tanganing makapagpartisipar sa paparaning barangay asin sa Sangguniang Kabataan Elections 2026. Sa entrevista kan DCTV News kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza, pon kang pagbukas kan voter registration na minabot na sa sobra 200,000 ang numero ka mga bagong botante sa presente. Dagdag pa niya na padagos man ang sendang voter education campaign asin satellite registration sa manibaibang riyon tanganing mas dakul pang Bicolano ang makabukod sa pagkaparehistro bago ang deadline sa Mayo 18, 2026. Sinabi pa ni Valeza na sarado ang sendang opisina kada Lunes, bukas pa manggiraray sa voter registration sa mga opisina kada Martes, Sagod, Sabado. Ang isang pinaka-programa talaga natin is para tumaas ang ating registration, the satellite registration sa mga barangay at sa mga eskwelahan. So yun ang ginagawa natin. And of course, we are also encouraging din yung satellite, yung register anywhere. Nagko-conducting tayo ng register anywhere doon sa mga capital towns and sa city ng Legazpi. Kung sayangin yung pagkakataon, is pumunta na kayo sa opisina namin or pumunta kayo sa mga barangay nyo during our satellite registration para magpa-register. Ang pahayag ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza. 193,000 pesos kantidad nin illegal na droga na kumpiskar kan Malinaw PNP sa sarong electrician sa ginibong bypass operation sa Malinaw Albay kanakaaging aldaw. Sigon kay Malinaw PNP Chief Police Major Jason Ray Florin, namidbid ang suspect na si alias Maki, 35 anyos, sarong street-level individual na residente kan Tabaco City. Nakumpiskar sa iya ang poko masumenos 28.6 gramo nin pinagtutubudang shabu. Sa presente, nasa kustodya na kan pulisya ang mga ebidensya asin suspect para sa magkakanigong disposisyon. Sa dagdag niya tong baretang lokal, pinuna na ang distribution kan 5,000 pesos na cash relief assistance para sa mga tricycle drivers sa manibaibang parte kan riyon sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation o AICS program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sigong kay DSWD Bicol Regional Director Norman S. Laurio, nasa sobra 2.4 mil ang mga benepisyaryo na nakaresibi kan ayuda sa Legazpi City, sobra 1.6 mil man sa tricycle sa Tabaco City, mantang sobra 1.9 mil sa Irigas City. Ang nasabing ayuda nispersos kan gobyerno nasyonal katakod ka nagkapadagos na epekto kang paglangkaw kang presyo ng petrolyo dara kang krisis sa Medio Oriente. 72,000 pesos kantidad nin pinagtutubudang shabu. Ana kumpiskar kan Ligao City PNP sa sarong high-value individual. Katakod kan ginibong bypass operation kan nakaging aldaw sa Ligao City. Sigon kay Ligao City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Danny Baitek, namidbid ang suspect na si alias Ben. Nasa tamang edad, vendor na residente kan syudad. Nakumpiskar sa iya ang 4 na pedasong heat-sealed transparent plastic sachet,
na may laman na pinagtutubudang shabu, asin may gabat na 20 gramo, pati na unbuy bust asin budel money. Sa presente, nasa kustodya na kan mga otoridad ang suspect kung saan hahampangon kaini ang kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Anom na vintage bomb na diskubri kang Pulangi PNP sa laog nin Silver Hawk Game Farm sa Purok 4 Barangay Balinad, Pulangi Albay, badang alas 11:15 nin pagkaudto kasudma. Sigong kay Pulangi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Sotaya, nakaresibisita ng report manungod sa pagkakadiskubre nin vintage bomb. Sigon sa mga nagpaabot ng report, nagkakalot sinda para sa ipapatindog na kudal sina Rene Recto asin Junjun Regalario kan aksidenteng makalot an anong napidaso ning pampasabog. Tulos man ining pinagrespondihan kang pulisya kung saan nakumpirmar ka mga eksperto na ini ang 75mm corroded projectile and fused ordnance o mga vintage bomb. Naging matarayong puman ang pag-recover sa nasabing mga bomba kung saan nasa kustodiya na ini kan mga otoridad para sa magkakanigong disposal. Gigibuhon kan Environmental and Management Bureau o EMB Bicol ang permitting on wheels sa Abril 14 sa Good 15 sa second floor near PRC office, Robinson's Place, Naga, Almeda Highway, Rojas Avenue, Barangay Triangulo, Naga City, Camarines Sur, alas 11 nin pagkaaga sa good alas 5 nin pagkahapon. Sigun sa anunsyo kan ahensya ang inisyatibo, nagtutugot na makapagproseso asin makapag-inquire ang publiko, manungod sa man iba-ibang environmental permits, clearances, certificate asin iba pang environmental programs na daina kaipuhan pang magbiyahe. Abilable an man iba-ibang serbisyo, arugan aplikasyon para sa environmental permits o clearances, asin mga sertipiko, asistensya asin giha sa environmental compliance o compliances, pati na ang status follow-ups, pati na ang inquiries. Mga tugang primerong party po yan sa tuyang bareta alas 7, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asing kamugtagang kapanahon, makalis lamang bukene. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB, Bareta alas 7. Sa detalles po ang bareta sa lado nasyonal, nagpatanid ang Department of Agriculture o DA na posibleng magbaba ng 20% sa 50% ang produksyon ng bagas sa nasyon kapag warang gigibuhon aksyon digdi ang gobyerno. Dahil na ni kang pagmahal kan fertilizer na gamit ka mga paraoma asin ang pananom darakan ribok sa Medio Oriente. Sigon kay Agriculture Undersecretary Aziz Perez na posibleng mapiktaran ang mga ini na itatanom sa mga bulan in Mayo asin Hunyo, kaya mga hulugan ini ning pagmahal kan fertilizer na gamit ka mga paraoma sa sendang pananom dara kang karibokan sa Medio Oriente. Sinabi ni Yusek Aziz Perez na posibleng maapektaran ang mga ani na itatanom sa mga bulan in Mayo asin Hunyo, kaya nang ipuhanin sufisyenteng resource para sa nasabing bulan. Kung warang gigibon ng solusyon digdi, sigurado na matatamaan ng pagbaba ng rice production sa metric tons na supply ng baga sa mga bulan na Agosto asin Setyembre. Dahil man pagrekomendar kan DA ang importasyon ng bagas dahil gabos na nasyon sa bilog na kinaban na apektado kang karribokan sa Medio Oriente. Sigun man kay Senador Bam Aquino na wala man palanin ibang choice sa nasyon kundi ang gibuhon anin o gibuhon ng paagi ang nagitaas na presyo ng fertilizer asin petrolyo para mamantinir sa 78% o sobra pa ang rice production sa Pilipinas. Padagos na pigbabantayan kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang epekto kan inflation sa nasyon. Ini matapos na puminakol sa 4.1% ang inflation o level kan pagmahal nin barakalon asin serbisyo sa nasyon kan Marso, gikan sa dating enot na forecast na 3.1 sa 3.9%. Epekto na ini kan pagmahal kan transport-related cost. Dahilan kan nagpapadagos na tensyon sa Middle East na nagresulta sa pag-iitaas kan barakalon, kaibahan na ang bagas. Sinabi kan BSP na in kaso magpadagos pa ang oil price shock, posibleng madamay pa ang nagkapirang barakalon. Sa ngunyan, babantayan kan BSP ang mga datos para maaraman kung ano ang magiging lakdang para mantinidong kontrolado ang presyo nin barakalon bago ang sa indang monetary policy meeting. Nahadit ang grupo ng mga tracker na maapektaran ang established o estabilidad kan supply ng pagkaon dahil sa padagos na pagitaas kang presyo ng diesel. Sigon sa grupo, gikan sa dating 3,000 pesos, minabot na sa 9,000 pesos asin ang gasto sa diesel. Sigon man kay Inland Haulers and Trackers Association Chairman asin President Teodorico Herbacio, gusto na ko tanindang magitaas ng tracking rates pero nahadit sindang lalo lang na magpapadipisil sa mga supplier as yung manufacturer ng pagkaon. Sinabi niyang dakol na nuclear na tracker ang mapundo sa operasyon, maatraso ang delivery ng bagas, animal feeds, as in iba pang mga farm inputs. Kaibanan ang mga tracker sa nangangapudan sa gobyerno na magtaon ng subsidy sa diesel. Mientras na nagsumitir man ng position paper ang Malacanang o kaya sa Malacanang ang mga driver ng jeepney, taxi, tricycle, as in bus para agadon ang parehong tabang sa tahaw kan oil crisis. Nagpahayag nin grabing kahaditan ang Department of Foreign Affairs o DFA sa naglalala na sitwasyon ngunyan sa Strait of Hormuz. Sa pagdangog kan lead committee, ipinahayag ni DFA Undersecretary Maria Adrelita Austria. Sigun kay Austria, nasa 5,600 na mga Pilipinong mandaragat o seafarer ang sangunyan, stranded sa nasabing rehiyon, lunad nin 477 na mga barko. Sinabi ni Austria na buminaba ang numero kan mga barkong nagaagi sa nasabing ruta
gikan sa 3,000 kada bulan pasiring sa wara pang 200 bago ang pig-anunsyong truce. Inireport man ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na sobra 21,000 na serbisyo na ang naitaokan gobyerno sa mga apektadong OFW. Sa ngunyan, 3,736 na Pilipino na ang nakauli sa nasyon sa tabang kan gobyerno, mantang 5,000 na seafarers sa Persian Gulf ang nagpapadagos na pigbabantayan. Sinabi ni Kakdak na nakasentro na ang masunod na kabtang kan sa indang operasyon sa reintegration o sa giraray na pag-ako sa mga nag-uli na obrero sa paay kan livelihood asin employment. Yan, tanto kinumpirmar kan Department of Budget and Management o DBM na iguang 238 billion pesos na pondo ang gobyerno tanganing aksyonan ang epekto ka namamatian na oil shock sa nasyon. Sa pagdangog kan lead committee sa Kamara, sinabi ni Acting Budget Secretary Rolando Toledo na ang pondo maghahalis sa 2026 budget asin ang mga continuing appropriations kada Administrasyong Marcos. Tinawan ni Toledo na matutok ang gobyerno sa targeted assistance imbis na maiwasan na subsidy tanganing masiguro na ang tabang makaabot sa mga sektor na pinakang vulnerable sa krisis. Sa ngunyan na ipaluwas na ang 3.5 billion pesos para sa transportasyon asin 10 billion pesos man para sa presidential assistance sa mga sektor ng agrikultura asin pagsisira. Pero sa transportasyon asin pagkaon, padagos man ang distribusyon ng tabang pinansyal sa bagay kang programang AIX asin suporta para sa mga OFWs. Siniguro kan DBM sa mga legislador sa lindong ni na House Speaker Budgie D. III asin Representative Miro Kimbo nanda ang gobyerno na paiwaso ng mga SafeNet programs arugan tupad kuning kaso man maglala pa ang sitwasyon sa pangkinaban ng merkado nin petrolyo. Wara nang makakapugol sa paghampang kan pagpamidbid o nagpamidbid na bagman ni Vice President Sara Duterte na si Ramil Madriaga sa impeachment proceeding sa Kamara laban sa Vice Presidente sa Abril 14. Ini matapos na tugutan ni Manila Regional Trial Court Branch 21 Presiding Judge Alma Crispina Collando Lacorte. Si Madriaga na mag-atindir sa pagdangog kan House Committee on Justice sa impeachment complaint kontra kay Duterte sa nasabing petsa. Pigtugutan ni Madriaga na mag-atindir sa Committee on Justice sa Abril 14, poon alas 8 nin aga, sagkod alas 5 nin hapon na may proper jail escorts. Sinugo man ang jail warden kan MMDJ o MMDA Annex 2 na gumibunin report sa laog nin 5 aldaw matapos ang compliance sa direktiba. Dahilan digdi, sinabi kan kongresista na wara nang ulang sa paghampang ni Madriaga kung sa piglalauman na ididetalya kaini an sa iyang naaaraman kung sa dinaraasin ginamit ang confidential funds ni Duterte na parte kan impeachment case. Magatugang sa harap po sa tuyang bareta sa ibang nasyon asin salado ng Karawati Sports. Nasa linya naman si Nicole Angloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Binito kan China asin Russia ang sarong resolusyon kan United Nations Security Council na nagmamaawot na inganyaron ang mga nasyon na magtabangan para maproteheran ang mga komersyal na barko sa Strait of Hormuz. Sa botong 11 pabor, 2 kontra asin 2 abstain hal isa 15 miyembro kan konseho. Nagpalyan ang resolusyon na maipasar dahil sa veto kan 2 permanenteng miyembro. Sigun kay Bahrain Foreign Minister Abdulatif bin Rashid Al Zayani na day naaprobaran ang propuesto dahil sa pagkontra kan sarong permanenteng miyembro kan konseho. Nagugat ang resolusyon matapos iharot isarado kan Iran ang Strait of Hormuz kasunod kan sobra 5 semanang giyera sa rehiyon na nagpuon matapos ang pag-atake kan US asin Israel kontra sa Iran. Ang Strait of Hormuz ang pig-agihan kan maabot sa 20% kan supply ng petrolyo asin liquefied natural gas sa bilog na kinaban. Kinundinarman ni US Ambassador Mike Waltz ang ginibong pagbitaw kan China asin Russia na inapod niyang new law o a new law asin inakusaran na pigsusurog ang Iran. Sinabi niyang naapektaran naman ang paghatod nin tabang medikal sa mga lugar na may krisis arog kan Congo, Sudan asin Gaza dahil sa pagsarado kan Strait of Hormuz. Disgerado man ang France sa naging aksyon kan Russia asin China. Sigun kay UN Ambassador Jerome Bonafont, nakamautan kan resolusyon na magtaos na nin seguridad sa nasabing pantalan para mamantinir ang kaligtasan sa rehiyon para maiwasan naman ang paglala kan tensyon sa Medyo Oriente.
Sa lado kan Karawato Sports, nagpalyan ng makaabante ang Pinay tennis star na si Alex Ayala sa masunod na round matapos dagos od madaog siya ni Jelena Ostapenko sa score na 6-4, 7-5 sa round of 16 kan Upper Austria Ladies Linz Open kan Miyerkules, Abril 8, 2026. Enot na nagpahiling ng tibay asin magayon nakawat si Ayala matapos siyang mangenot sa parehong set. Uminabante siya nin 4-2 sa primerong set asin nagpahiling ng tibay sa ikadawang set kan makuha ang 4-0 na bentahe. Alagad nakabawi si Ostapenko asin ipinarada ang sayang eksperyensya. Nakuha kan Latvian player ang apat na sunod na kawat para maagaw ang primerong set bago dagos na dominaron ang ultimong parte kan ikadawang set sa anom na magkakasunod na panggana para ganahon ang nasabing laban. Mientras na iniman ang kainut-inuting panggana ni Ostapenko kontra kay Ayala sa sarong WTA tournament. Apisar kan pagkadaog piglalauman na Mabel tatulos si Ayala sa Stuttgart Open sa masunod na semana. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kanibang nasyon as sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kapanahon, nasa linya man si Sir Melvin Almuela, kang pag-asa sa Regional Forecasting Center. Sir Melvin, good morning. Please come in. Diyos marahay na pagkaga po. Sa ngayon na Abril 9, 2026, sa aldaw ning Huwebes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ridge kang high pressure area ang naka-apekto sa northeast and sa central Luzon. Mantang diameter sirangan kang northeastern Mindanao sa coordinates na 8.8 degrees north, 152.5 degrees east. Tagliang kusog na paros na abot sa 55 km per hour. As in pagbuksog ang paros na abot sa 70 km per hour. Mantang dandahan man o luway man naghihiro pasiring sa Solnopan. Hindi pong naturang bagyo ay maaari po pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa masunod na semana o sa masunod na weekend sa mga aldaw ning mga Huwebes po. At inaasahan sa ganyan po ay wala pa naman po tayo na landfalling scenario. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Dulot naman kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya, sagkod moderado, nahali sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pila umampoon 26 sagkod 32 grado sentigrado. Mantangang heat index po nita sa ganyan na aldaw ay mari pong umabot po ng 38 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:36 ng pagkaga. Asin masunok at yan na alas 5:57 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang na pang kabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipon na sikinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Kapakarang kanakatuang nato sa pagsulat kan mga Bareta, Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasabay nato dyan si Ronald Baldo. Kaling man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, kaya pong IT. And siyempre ang Mega Force Patrol. Hello sa satuya pong mga suki na tagabagantabay. Good morning kay Barangay Captain Danilo Ballester Sr. Diyan po sa San Isidro sa Santo Domingo. Good morning man kay Sir King Rinaldo, partner. Diyan po sa Bangkiruhan. Hearing man si Gerald Aranya. Diyan po sa LA Drive, Gugon, Legazpi City with Ati Sally. And then siyempre si Bing Ben Boris. Diyan po sa San Isidro, Malilipot. Kuya Bob Gantano sa Tobacco City. Hearing man si Sir Jeff Santos. Diyan po sa Queensland, Australia. Since kapos po nakatunin sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo sa AM band at since sa 106.9 WGB FM Tobacco City. Happy birthday kay KB43032 Senior Fire Officer 3 Reggie Balasta. Happy birthday, sir. At since kapos po ng mga nagbe-birthday sa kunyan, more life, prosperity, and happiness. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako pa po si Marty Lada. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod, ang Hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang Hapot masunod.